Forest Sai Kamalong Forest Guard lapen Mali avoreng ang hoy nang palong pipopu bang thongkep susera raphan inut bahini tum tangka kirung thapen kachong tuya puthak pini atur kimi restaurant along Karbi Anglong Territory Social Security Association asong pen pherangkiamai kangni hutur ke methanga hemtun along ta do pukipu asonsi nonapor methanga khayang bong hutur kachiman lapen methanga khayang bong vi kachong sip abang pu aphai nang kambom tanglo lason thak si kiduk det aradatum luwok pu matha pen inut bang hini ke thek chikrong atum rong alom pen bang thongkep sose arisoi janga tumaphan Forest Sai Kamalong Forest Guard lapen Malia boreng ang hoy nang palong pipopu chongthui chobaisi suri tangka churung ilo labang so kisung ki phowek arisoi janga tum KATSSA asong atumaphan birta palisi kerap chohanglo bangso teng KATSSA asong klem bangatum kiri tarle basai klem si lapuson asai lang nolong ki photo bang thom kep amen klang lasiladat nili tumaphan bang thom kep nidu ladak additional principal chief conservator of forest along sakuri kichuhang do natuk alang litong along appointment na bangke alu talang tunang cipilo complainant na tumpen labangso appointment alu bangke special principal chief conservator of forest la hello appointment alu ke lasi labangso appointment along bangke duplikasi si pinangan natung kurilo labangso duplikasi kuri si Xerox copy pen si pinangan asa kuri komen pen chong thui lo labang thongke batumaphan inut bang hini atum Forest Sai Kamalong Forest Guard lapen Malia boreng ang hoy nang palong pipopu amen pen tangka rungsi isivet appointment alopen bangkep inkoya tumaphan piilo bonta piniar nianta aboreng ang hoita kilong dunde pen kematha kisung asonsi dolo ahok he alo nilitung phan nang pilo alang letung aphan appointment alo kipi kipaje lake 29 June 2021 bang thongkep bang piket bak do je illegal appointment alo kipi setame labangke nilitum chingwai lo ba written complaint pilo non haladak department pentong labangso radaphan ahok he akan ke claim ponma posa tangka kachumusoy aphan chotma mante adak ke jok middleman atungtong ke claim tapma nilitum sitame non si retarded nang koglo ribomla lasi prabjin pen lapuson sai lang no ke claim bang photu vorengang hoy palong piponang po kalite kirunga tangka an chipi thuet nangje jong se tangka ta chipi pe aboreng ta palong le pulote KATSSA asong pen sodak insai ponang kok po pusi KATSSA mai pu Samson ingti pen ningje pon helang letum sakuria men pen pinangan atangka mana arideng ki pidundo lasi alang letum ke non tangka ta chilong le lapen asakurita claim long le lason si Karbi Anglong long forest department long mangke illegal activities bangke day by day lason si nona bangke nang bat bom lo sakuria men pen rong arat ki luda da tong phan sakuri nang pipo ko pen azok pinangan atangka rung tap si rat atom phan chong thui lo lasi la bangso ka chong thui lo bangke nilit tumalong lason a complain mate rat atum akirat ka chahan ke duko pen azok nilitum sudak pen retarded si bangso pherangke amai long KATSSA achun bang joy rongpi Rajesh Teron lapen KATSSA asong long claim bang phuatum chetong donsi pichun ponlong news report long sodar ingti Karbi Anglong live